Jemaat yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus, kita akan memulai pertanyaan sektor kita di malam ini. Ulangi dulu, ulangi. Cek, cek, cek. Udah. Kecil suaranya berarti. Cek, cek, cek. Tadi belum masuk kayaknya. Cek. Segimana ini? Cek. Jemaat yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus, kita akan memulai acara pertanyaan sektor kita di malam hari ini. Kita bersaat teduh sejenak. Saat teduh dipersilahkan. Amin. Kita akan mulai ibadah kita di malam hari ini. Kita angkat pujian, kita marede dari buku Ede nomor onom ayat 1.4. Hite-hite goarni de bata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi porbadia natumo palangit dohot tanoon, amen. Saitong do mamerengi mataku tu Jahoba, ay ibana do namangenet patu sian jorgong, saido pakkom maau jala asi roham di au, ay pujung jala nadangol do au, hodo ale Jahoba dihanglunguton rohaku, ale de bataku marhaposat tu hodo au, sai unang paila au, haleluya martangyang mahita. Ale amanami para si roha na sumurung, de bata ni hatuon nami. Huingot hamido di akka arion panaonon dohot hamamate ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Pahibul marohanami jala parbadiai mamikiri sude na tinaonnai. Patadahom matuhami dosa nami, asa diarsakon rohanami, asa hupopomi hami hisap-hisap dohot sakap-sakap ni rohanami, jala asa hupasaut hami lomo ni rohani namanobus hami, asa martua hami marhite siani, ro di saleleng-lelengna, sai patupa mai di hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus, anak kaholongan ni roham. Amen. Hatani debata di partangyangat tasadarion, ima nagabe jamita godang di parmingguat tanaro,
Imana dienet sian Lukas 10 ayat sada rodisia tajaha mamarsikat sorin. Adong manaro ujui paboahon tu ibana taringot tu aka halak Galilea na diduruson silatus do mudar nasida gabe saor tu panilehon nasida. Jadi nina Yesus mama ngalusi nasida na diagam rohamu na do pardosaan halak Galileai martibakon saluhut halak Galilea. Ala songoni dia hap nasida Hudok madihamu dang anggo somuboa rohamu lao songoni do hamu manang na diripu hamu